ayuare ye chikala au na wigo ayuiga bwatachi profile net gauges au bunabono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated asibigo babwata boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama bati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo gukenye warrant na wigo ayo orakoberwa kasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucunyi g'ubusongo iyo irangene duka ya Safaricom wigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asechi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya Americansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono mbabwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama bati alia aye chigage emeronge bere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe gwe mabwate liga
nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenya ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Nainde nigo ntagetoko barigani mono sana na kubatebinga nigo togova services chiekerero togotumia ubobwenia bwekerero technology yo kurigererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa mariogo na marioga yaito nigo tunyarusiti ase chinse chesko ao nande nigare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande nigo tokurusia ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande nigo tokurusia sense Ekionga chinse inyekero to kwarigania nande asensemo eyiga genda mona intu pakakero tugukura twakwarganirie amaya kurwa chinsemo ao na mabibu nao korekana kurwa chinsemo ao lakini nkera elimo mrali korekana no kwendekianga kwarinyorire buna ya korekana asensemo yutari komenta kende tadari kurus kende gekora intu nturigo chora nigo tugwancha negekora tutarigo chaya Sameyo manyerio akoro kwanera Wilson Makori nchikoro komkate Enoch. Umorokia George Batasi kurwa nsemeri ya gesore ime ya Nyamira se kaunti Nyamira nigorit kulia rero ya matiaya ya boka na konyora buna nigo abasalie baika na kumuita se chinchira chiwotutukana musarkito polika pokara nigatwarganira roboti oru Gosoka na mole kweta ochi murangoro korona nairo yo matre ngonyora insega kya kenyin chiro na so kurario kagie nemambia yelitukiriga lya rero ekebamenyi bechinseme chigababo keramo no muichano ase gotebekana obutuko bugokira rero abantu abo bataramanyekana gwika bono basweta senkeyega y'omwalimu aserieta George Batasi uyoro bamenya stinseme chiga chekanyere kiga gya gesero gesole ngakire simichane ngechinse chebutuko sasta onteita abaibago byachine byabyitire tatu mirira kintu amunyo kiri genero ana
na tukubona mama na ke story yani ngonte inati bantabu bacha babu gichingoko tatu soka gochikurigeri chingoko tatu irege kagocha kurigeri oirege kakoira na mama chikuri ochikwendo umurango gwaturu guru gwatusie kumuru kunetochi ochikwiguro murango mato gwatonyora no bamokenyere bamutugutire nsabu kulingana muni amateye igani gonyagusira anyarite kobaga kuigwa chingoko cyabugirie ekero asogete kuchirotota no ateranete bwango kurinde chinga kyatema kumubwate niganyora o Kenya kenyurubube onye nabo omukiabwa eyamateye iga gotema kumwira senyagitari ya Nyamira nigo onyara koba gukwibura matunda kurinde nyagusira usiriri buguma bwa senyagitari iga ya Nyamira asenonye nabo eyamateye iga yichaniro bokorerwe nyagitari iga umuranga watebya gento kirana Nyamira nta kumutira pucha pakabono iga kertuamba ke katana makatana kana mona register kertuana ko mona register to koirana ba makatana tona ko rachiusi kertuana ko chiusi to makanya kamesio si chikora kisiye kire to simona to chikora tukara ko na ko rachiusi auto atuko mongwano ka ketana karaire akichiusi nche chato karende pakana cha nasunugo menyaba igakora soro kongorega niko bagendere ko bagwichanira ebikorabo nebiga byose ari byagendere komente kanasa matukabwa ngwiga ase basyemire byara serikali ya county ya Nyamira nabo igo ne serikali nene ase bababulire kweneke buna obolendi ngotingi wabole chinseme chiga asokubeka wechitana bego gwakwa wechi patrol amangana security county yeito airanire nsepi kanto bwato bakongu za 12 igoro ikanto kenyomba iga pare abantu bakoliwe gazibokia ndo bwato bakongu tajale ngagenengeyo umane security ndo bwati nonye kirait secha akakuru sikuisi nchiyo sikuisi yote netine ncherere ndonge ubago bwachiwe Nyamira none patrol nata botuko kata tuno jona baska none patrol nata kyari kitiribusato kona Nyamira kwirna tindo chino no muskari nche ono majana twa Nyamira monene sana nabo monto go itu kabisa ejirani aiga konyora monto atari kuna ngoyo ko nyarebe moina. The problem with our security team again to bago chabakora abasalina bako bwatende baigorero kabere akerege ntubuneke kyabere buna bono iga nabura ara baskari yali patrol jikoba akero kyabere bwangu amatuka ko erabere nende twanyo twerene to normal life nenda basali bali bakora bairana so omangana yo security tiabe itukasirituko eginko reporter igatasini kyo wanchete kyagatembe kuruge gastin semechiga chikanyero kyagesero gesole imeye wadi iga ya township ebunga ya West Mogrange county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara tokorengora ya bene guchiasia mateyo kurwasense meyo ya gesore nekero togochase county ya Kisii nigo bonyabyo botindi bwa marwari atanchire bwa korekana ritkulia rero asenseme ya Kyogoro asi ward ya Kyogoro Mosekito Daniel Lontire nigo abwatia enganiga emo aselinde nakoba nabagambi bensemeyo abasatwarganira roboti ruiga engana igoro yesegi ya marwa tanchiri teringeni hasi tole umukia ogendere kubekwa nababwatani au helio kuyasiria eikiga hasoroboti rwabene nigoro yubube bwa marwa namono halia tanchiri ne serikali yeiga Kenya nobube bwa engana yarolekanire kombigwa nabange namono abengi abaonia nabatumeki baye umurai wense Dr. William Samuel Ruto nomokonyoe umuske Kithure Kindiki umukonyi w'umuske Ruto mokoro umuske Rigathi Gachagua n'umuryoye umusubati Dorcas Rigathi negati yabaria ababere bakorelekana kurwasa matuka magega bakubeko mukya asesegeye wikekerengo kyogo chakia nonyena makabeso eliokonyorera abasa abake chigasi bagokora eligwetanga kurwasa obotumeki oboiga noboni gento kebaisa kwirera salenene nogwesereria amagima barabu kabanyene mambo ya madawa na wale ambao wanahusika na kuuza madawa na kufanya transit ya madawa katika taifa letu la Kenya. Tumeweka mpango kamili kuzuia na kukabiliana na wao, wale wanatumia maji, wale wanatumia ocean, wale wanatumia airport zetu for matters drugs in the
in our country, and it will not be a place where peddlers and traders and crooks are using our young people to peddle drugs in the Republic of Kenya. I do know there are some public health concerns, social concerns, economic concerns on the impacts of this problem to our country. On the illicit alcohol and drugs and substance abuse. This has gone on for a long time as we watched as officers. I want to request our officers to reconcile their conscience, that much as they are officers, they are also parents. The problem is the mother, the problem is the father, and the problem is the family. Amarwa nigabwato bubonge gatiabo koletero monto mochando o high blood pressure gosamanyinga wakaigoro. Stroke, pancreatitis, urire wa liver disease, liver cancer, urire wa cancer yomunwa, cancer yomotwe nebigoti. Nonye cancer yorobere, egati yemechandende menge, egentoki irete ebiombe au viria vya serikali na viria vitali vya serikali. Weso nagati egati abo ekiombe gya the United Nations Office of Drug and Crime, UNODC, kiombe kia nakadago the National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse. Egati yebiombe binde binge. Kurwase County ya Kisii, Isaiah Mokwa Oyurumu Assistant Chief we sublocation ya Boronyi. Nomo Chief ukora location ya Matunwa asichinga keche Jumatatu ya lero. Nere twaboya egutua asorobotirwa bene oyo omuganoye obeira semetandao yekerero. Namonasa matuka bwangwega igoro yomokyoye asesegieye. Mapema lero nigo twatarera omugambe wiga asese makora imiye wodi ya Kiogoro ase bunge ya Nyaribari chache. Aso witeli bamurwega ase binyoro au na otabuna nigo abwato bubonge. Twikiraniri kulingana na amachikali ya serikali bunetegete egere guthirie bintu ebyegere abantu banyore kinga kikingi abana baende skuru abantu baende mugondo egere uchumi itekine asese mwende otabuna aso bonyabibuga ngwetera bare mechande menge na igombaga nitie okobwatisi wawe chinguru cheigoro. Kwa mfano nkonyorore no enabengi abambaro bare fero style ekobesegi nkonyorore tukubabwata nandi baika babwatokwa nandi baira nebinyuru baendera kuonia ku chief station cheito namangana amange abwatekaine na magana yo no guthabirisho kwabo tukona kore challenge kera jinse cyo konyora ngantu bwati njera tugukubatanga ati njera bagweta. Litiko lialero mugambi wiga nigaitira echanga yechirita emyemo ekangara echilita chimibire osalia ebinto bigotumeka na urwa osemia sebale kuliga chinchira chingao chokomenya nonyina sogotema obonchoreria mpaka 2020 is total eradication ya mangana yebinyugwa. Asensemiga abasae abatoka babarachete asibiosiki au emambia ya lero nigo bigo benyora kongu. Nabange bamentabuna omukiga oisa kogendeli gwase chinsemo au asorogongo rogusi. Lero lyo amange amaya na chikogendera ko enekigwa. Twensi tuwatrene asisigiga yoboengi obonia nubutumeki bamurwa tanchiri. Wiki kiego chali tuko nechinga kibune chalero kerna ndinda cho kwaliganira roboti rwabene. Ngurubaterega seni kiaga tembe kurega se kaunti ya Kisii letrane nguruko Daniel Untiri. Ekero tuanyolira roboti rwabene kurwase Daniel Untiri mbiyemona asinginchiyeyo. Igo tokoenda nande asensemo ya birungo abwasi amateye muri tkuria lero yabuka na konyora ngombe yabo ibire gekagere buna ababi abuni go bachitene gali na kuimukia ngombe yo kurwa ase muchie buya mateyo bwebi nigo bwenda comment kana sensemeyo nga eiki ya ita nande ngombe nyende njebo kurwa sensemeyo ya birungo buna Gabriel ndiye kero tomanya.
Amateyemo y'umugaka umanyikaine munashabika musati nigo yabukana kunyora eng'ombe yabo nigo yarusiwe asobwere ase batamanyitini ngo igetega bona ko Yerusia kurengana n'abarwoni go bateba buna nigo babuke imambi ya rero ase batema ko yerigia ase bataranyora wikira bono 12 nagenda guciumira icyombe singo ciumira gweri nanyora ng'ombe ya moteyo gitubwatha cyombe inya wone ng'ombe ye karo nanyora teyo mumurumi ntonte binga karanyirigarigi abu se kibando imonyore gusinonya ariko nyarore sere narigarigi ng'ombe yo obo maene nabona etanana lakini tinyeroje nje shabiki moseti no menyete kinyoro kia migosi sub location ya biombe rungu location igo naje kuboka bono mambi nanyora mumurumi ntonte binga eng'ombe gasina sibiteteyo kurwa ubone katwa chikogereria twanyora ngati yandonsi namutebiri ndona ye itayitangu gusinonyera no nikibando no nimisi gusinera kanere manje kanenga ye parate kinyi yechete kurwa wogendereyo n'abantu ndi bacha bakoraki banza kuna ko bwachikuri nande ng'ombe ye nera tegemete mono nera arwarite kamuranje gakiake asimuraje igwe mutotebie igotwara mabera manene ekero twaikaseri isikoriaye twanyora nga nigarwarite nainde bwechanda nga guchiatare konyora eng'ombe yenyandiria gento kegotebi montaonie egererwarerie bono igotokumetie abaminto no toichire isikoriaya tondogete ng'amang'ana kero umugambi esimi ubwe sub location ya Birongo namotebia umugambi twasi eng'ombe ya bulire kuruka nakire kunyirigi ya bulire umugambi ontebi natema kunyirigariye natema kunyirigariye nabwatia amabara tokurwese eng'ombe yasibire nagenda paka ase ipare egosoke kwende skuru ya Biombe nanyora umane eng'ombe inabo esibire abu no yalinere tigwegari egari yachete ekaimukia egaunchukiro wone karo nakora igo naeleso umugambi iguru ye buna nanyore ng'ombe y'umugambi onte igenda paka police station ya Birongo uripoti nabo naenda paka Birongo police station na report nari ka OP bante bibono mbatigire gasi ibakole baligi bono nabo togenderete kurigia ng'ombe yo paka bono iganturanyora nturamanyesere asebaka oroboti asegeta seni kebanyimbo kya Birongo asebutuki bogenderete asebaganiri onde wensi oyora yerole kubakera esimigo se kubakera oroboti asegeta seni kedegonsi kebanyimbo twale gusaba ngonde bwensi uranyare kuigwe se ng'ombe ye mwamwere enkobe likoberi irabu onde bwensi uranyarore anyare gutwakire report gusabe ke report ya se police station yende yonsi na gotoka na tuyende tonyerole gusena ase ebikore bingamne biga byachakire korokana asensemiga ya Birongo eyo gotoka ase bunge nyaribari mchache county ya Kisii asebaganire serikali gochiakoba maisone nemono iri gutanga ebikore bingamne biga ebibirarete asara ase abantu bariya barabatugi Kingo reporteria egeta seni kagetembe korwa sebunge nyaribari chache county ya Kisii nchengoro kwa Nyakundi Gabriela nagote ngakoroka Gabriel ondieki kusabo kwa beraga koro Gabriel Nyakundi obaye na karotwa korugabo nigo agati yabarai korwa ase chinsemo cha Kisii county babolire umurai bwensi ya Kenya kobachora abarai korwa sarongora usige kara chikoro baba kerete nigo chiaringe chinyinge enga kibunega elio goswasa serikali nakora serikali pero twatenera magorobe ya bono tokurwege kure kenene gochie president ya Kenya na kenyingi manga moto igwe ebirero bye ntuno mogusi ese government chiaetire babo uru babo Kibaki onde tayonyore chikura chumo gusichi nyinge na rutanyorete eraundi lakini akara tukurigerie formation ye government ya yaroseti omogusiga tigirare sana government chindi chiaetire omogusiga konyora chi minister ibere onyone permanent secretary chitabe insi ya ibere usisatu lakini government ya Ruto otwanyore minister yemo uyo rengo korukumacho kunero mutangani agaja kamurusi agatoyo minto gamba nturgo kana twira nirimbu ya mona
pati goikama nyingo mogusi ekero komenta chikura cheito chia Kisii na Nyamira na diaspora etotani chikura milioni 2 na handi chonzo pi tukamwakera ona mutotete kumuburi ngaki ekera akorengera ribuya goikare gotoe minister yemo naye na Nyamira yemo nekera ikiri GPS aye Kisii county asengenjere nene GPS ibere aye na Nyamira PS yemo lakini wono iga Nyamira tebwati ken tebwati minister tebwati obo PS Kisii mochonda tutise tobo PS woyo minto isaboke nanda gatoke ndo ngatare communication geta konyo mugusi tare gotwani ngendo na agriculture egakora Kisii e community ye jomugusi yanje tobori togo chagwa toteno mochokoro lakini ebikoro byao mbirikorokana no mochokoro ekero gwachaga chintunde gwachiro sese tosenya o promise bako mwana ndo korko matoke ngaki mintampanga kwa wiki mbili mintampanga kwa wiki tatu nere tu expecting nkomoro bo PS tomoe omwana ndo agakora interview kurunyari bari ekora gwature to minister bwaringe nyari bari okavoira bugetu twanchira netingo yo mintu migosi nemereme yakora we expecting nyari bari bona tanga konyora yaringe no bo PS yobo mwana mintu korkwetu adikisema tomoe okavoira bo bas which is right we accept naba gusi lakini tutagete na ndo tomente obo PS bonde abere okomoganye Kisii no yomo Nyamira endo totade gotebia abantu bamintu bari mu ODM na more especially governor yetu ya Kisii county nerore deputy party leader gakwane na Raila obo minister na baruboche gusi bona ngana tu atenanga onya tori gokorabo intubono otore seti wikatube komo muroito akomenyoki na nda korusio biroko kiya ekwana na yana na ore tibesa na wachikurara bogere mate endo tutageta mangana yendagira obuoyo bwarusi kukuruse itoke kekana tu amagusi na bali uno mwezi wate tutagete na abana bali baito batarete na Ruto bagakora bagasi bagakora campaign both Kisii county na Nyamira baligererigwe begwe mirimo ekiagana tubwate omwana omito Charles Shiba matoke tubwate bosire Timothy bosire ko rwari namo na abandi yamya gutuka na abantu abanta ko mirimo teri kurigererwa una ntu no mugusi ntori ase serikali ekiagana serikali yakire ne yo kubwata na eye bwata ine boniga utagete kurigeria serikali ngakitoka tumanyekana na ntore twara abire toko buna abaminto batebire tokwebusana yatoke ng'ombe ya nyenyiru ibagatogona takowa igendo keria kenoru twanyora nganturi koyo igobona buno mugusi nche nari wa piri gochese president ngekera gokorwe bintu onyora gusi nerororo Nyamira county na Kisii county egere birugo kebigotoka twatoka ngana intunko gutora gakogera karo twarenge campaign go tuwagete kurugusia to goka almost 48% nkirenda go tutigera maega ibona ari wa piri ngonye ndirie kunyarekana na bangete sabari yae tigocha gusia to tenga kina korireke ari nimba korireke ende Serikali ye kaunti ya Nyamira niyo yakire ebikamago ebitambe ase ogokinia ekerengo kyobochenu ase kaunti eyo mwaziri bobochenu ase kaunti eyo nigo litkulia rero aereire amange asio kaunti yakire ase ngencho kwenekia buna Nyamira ngoskere bobe boskere bosio kebochenu masaketo Fadgad Gesemba nigo merano mwaziri na kotwaliganiria roboti ruiga Karabango chingaritko liobachano ensengma. Chingaki ensengma ya chengararituko liobachanu nigo kurwase kaunti ya Nyamira wetera somo waziri wabachanu Dr. Donald Mogoi akwaneire ebitambokero biria serikali ya Nyamira yaikiranirie erio kwenekia una obokoreri ase kaunti ya Nyamira kebachanu n'obuyabore. The World Health Day ni litugotosherekea progress yetu kwa amwanita afya tuone kaunti ya Nyamira ande serikali yomugawa na His Excellency Muskimu Nyabibo tuakira tua kadhaa si amwana afya asto para dialysis asto wate CT scan asto para operation ande masi referral hospital yetu ya Nyamira bali abange baringiga gamba maitenganto wate Doctors Plus asango korere we equipped it and to nyare ko batogo manza kwa admit ya balo iroro na yino ndio targeting private wing aiga se Doctors Plus na batogo ya batogo admit aiga boigo na kwanera obokoreri obo bwachakire gwikiraniwa ase nyagitari ya keroka eyo bono iga iganeirie okiniwa gwikase birengo bya erfaro ya
Referral Hospital yaitwa ya Kabera County ito ya Nyamira na last week batwani abantu bari kero kamba mete ngantwanya ko to operation ori tangani ya mauga n'abanyagitari baito bagu operations kya mauto ko orthopedic surgeons emeroberio yende kaunti ya Nyamira babekire nsemo eryo gukinya obokoreri bwobochenu neyeiga on Wednesday mambiende nitojuto igori tieta yende aliye nyagitari ya Karenyo ye kobeti yetentanga ya Nyamira North na kobe nyagitari yentanga ya Nyamira North ya Australia ko to kurifa abaroiro baito kubense miri ya Nyamira North ni nyagitari ya Nyamusinero kwangoiga kwagachatori ethietoro eryo gukora omuchando gwa mariogo ase chinyagitari nigo muwaziri oyoiga abekira arabubuna guchakira omutieni gatano na kabere omwaka oyoiga nigo ekiganja keria kiarosetigwe eryo korora buna amariogo na isaine ase chinyagitari kirache guchaka gwikirania obokoreri bwaye bari bayiretse Nyamira ntwabate twakarutrina revolving drug fund yakumutinyo saba wana kwa tutura mangana ya revolving drug fund kuhakikisha na kile nyagitari yetu ni kile yoga yu montata kiru kunyora nyagitari na nyari kunyora kile recoverability tunje tinga bono ku muftor ku intellectual ku tua 40 malioga nyagitari tusko kutia revolving drug fund chingaki echecho ubasemirie abanyamira buna nerebuya gwetanga kurwase uburwaire wezozera gose malaria wetrase okobaimeye neti hanane chingaki chabotuko na enkoromba kobera isiko ige kitoko emisanke lingenga kiyiga tonya ko gato hakikisha na chinet chitwa wete kero mwako lintu wete chinet ki familia ane 1089 se county to ya Nyamira chinet chitwa wete na serikali akimhakikisha mwarara andenet na kunyara nitukunyara kuspray to spray yegere chimbu chiwezo kuruma abana baito chiwezo kuturuma tuchikonyara malaria kiyegera malaria tiringia hinko reporter agatembe kurwase county ya Nyamira Njefatigad Hisemba Pemano Fatgad asingin charbot yoru hori kiranu asin chiriyu na nekero to koyanda bado ase county ya Kisii tore asorgongorogusi nigo abana banyeruka kurachia mate chiria okonyora kwabo korense baumerana ritkulia rero na kyombeka mugetaria serikali asingin chuyo kubarigania abana baiga na kibago chikwirenda ekero baro mutimuko yo mutambe bumutinyo kane buno musakito dipon asanya agutumania kero mwana tari no kubwa kugochora asa kuiburwa aboroki wa kurwase chiamate chire no konyora wainse nigo bagenrete koba no gosemeria kugunchuria amagima basama tukari busio serieta ngor kustela chuti romo eminigi providia siko pero tore se skulia daraja mbili amana abana banyaruka uitani niyemo abitokoa support ya sama somabo urwese umusaada kwa nyarudi kurwase Girls Opportunity Fund kwa America under Obama Foundation igore ro twarenge kubareta ase Obama Foundation aliyako ba obosenya ngana kibako genda ku barriers bagweterekero bakuliye chisene cyabo. Today we have over 100 girls here with us from 8 schools. These girls have been supported in terms of school fees, and now we're giving them mentorship on various issues. For example, issues to do with the violence, because when we were talking to the girls, we realized that apart from school fees, they were going through other challenges such as physical violence, sexual violence, and even emotional violence. Asomurobelio bwokonyora maigelio elio kwirenda muno mwana omunyaruka gati y'abarimu bari bakorera emechando abana baiga bagwetera nigo besokia nakogokera omurobelio yoiga o Girls Opportunity Fund. Emily Nyamusi Nyakuli from Isamuera Secondary School. We were privileged by the SICOM Society. They came to our school, they interviewed the girl. They took 17 girls. They paid their fees, and we were here for a clinic. This is Orongo. I'm a teacher from St. Patrick's. I'm also representing my community of St. Patrick's here at SICOM's session.
We thank SECOM for empowering these girls, especially financially. It has enabled them to access the education, and besides, they are doing a great job of mentoring these girls, especially the vulnerable girls. Here today, they are being taught about goal setting, importance of education, relationships, and also gender issues. Ninyanabo enchira yemo yokwena nalibaga asekera umworokia. Bana batwata abantu babo balibale chinkakana abana balibalwete kifangiri kibwate misando wao nabwo agutegereka se program nigereje ngencho mono asenchira yemo jogokiania ebikora byokonyora marito amapema. We get to have an in-depth discussion with them, and we're able to help them sort out some of the problems that they have at home, help them to navigate through those challenges. And the reason why we are supporting girls is because they experience more barriers compared to the boys. And we hope that through this support of school fees and mentorship, we'll be able to level the playground between the boys and the girls, so that they're all able to finish school and pursue their dreams. Over this holiday, we know that most of the girls are vulnerable, and they could be engaged in various activities which are not good to them. Some of them, this short holiday, they become pregnant. Some start relationships. Kuripotirika tasinikia unambeyemo kia getembe kuruiga seskuru ya sekondari ya daraja 2 kutoka mijebunga ya Kitutu Chache South. Retirane inkoro kwa Dipon. Asanya. Wasemia wokubwatia asige kagiteriga tambe. Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, manana man, bangina ninjo. Otire bwatera abo enyage kenchirere. Eyene nkwana irwete kuruso machogo musweta, oyo mutire no mwabanyage nkaba nabakanyimbo. Bone ne nkwane gutwora kenge tigato yugwane to bano kuigwana okuye story nabantu baminto eliere nabandi babikioroka eliekiya. Otire bwatera abo wenyage kenchirere. Abatire baraba mwamuti ebare nyumba yo mwiskene yo mumura bono baraba mwamu nende bayigwana ine otire bwatera abo enyaga enkencherere enkwana yeke usia watosomina gatubwana abantu baminto nande tumanyane Baraka ninjo getembe, ninjo dorome, manana man, bangina ninjo. Twanchere tokorere gabo ase morogoba ya rero ekionga chinsa inye tariki 52 kero twarenge babere ase nsemiga chinsemo ibere ase chingongo ibere twange ko yatabora ase nchira yo itebere ase semi manyererio akorokwanera Wilson Makori nsemeri ande manyererio na Mariogi akorokwa Kevin Ongeri nchenkorokwa Mkate Enoch Biamono balito bwatera nakorwa ase chingongo ao kwene kia buna keregen togia chirubia na kero roboti rwa chirubia ankino renelituko nyasaye tata abaraye abarende abaseseni wikara chinga kiecho nyasaye tata yo obotkoya korokwa Mkate Enoch. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo
chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabatinu moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Omogusi, are you ready for this?